Ti paulo ti mensahe ngayon nag-iburay kadagay itang arabi, ket prayer is essential. Pinagdedebatehan kung essential ba ang lugaw. Daka mo no, na nakita yun, deta kakabsat nga issue. Anyway, saan nga lugaw ti pagsasaritaan ta ida? No diket, it is undisputed and without any shadow of doubt, nga iti kararag ket essential. Amen? Manalangin tayo. Dear Lord, we thank you for that song. Nagpintas apo iti mensahe na, just pray. Oh Lord God. Ket itang arabi, bendisyonam, deti mensahe nga nag-iburay, sapay ta amin kami, maestablisar nga maiparamot, ti puso ken panunot mi, nga iti kararag apo, isu iti kang runaan. It's very essential. Bless us tonight in Jesus' name, amen. You may be seated. Ti kayat nga asawon ti essential ket absolutely necessary. Absolutely necessary. You cannot go with life without prayer. Hanteng agbalegi, ti panangidalan tayo, dagiti pamilya tayo, without prayer. Saan tayo agbalegi, ti panangpatanor tayo, dagiti anak tayo, without prayer. Saan tayo nga nabalegi, kadagiti panagtrabaho tayo, no awan iti prayer. Duray awan lugaw mo, basta the prayer, okay ka. Amen? Absolutely necessary. Another meaning for essential, extremely important. Kita nyo? Extremely important. No extreme, kung na tayo kakabsat, ket kwa di no kwan, bale, no kuma adjective ket superlative degree. Adda na pateg, adda na patpateg, kapatgan. So ti prayer kakabsat, maysa akapatgan. Amen? Maysa akapatgan. So if it is essential, it is a must for every Christian. So, dijay, okay, very good. O, basahan tayo anat meaning ti essential. Absolutely necessary. Meaning, uray adda digitisan mo nga maaramid. Wag lang nga makaligtaam ti panagkararag. Extremely important. Ado, dagiti nasisita, ken napateg, nga aramidon tayo, ngam deti kararag iso iti kang runaan. Amen? When? Eket, I wonder kakabsat no kasano tayo nga amma, no hantay nga prayerful. I wonder no kasano kayo nga inna, no saan kayo nga prayerful. I wonder no kasano tayo nga members iti church, no saan tayo kakabsat nga managkarkararag. Prayer is an essential ministry of the church. Ti prayer kakabsat ket ministry. No damagan daging ka. Ano ti ministry di church yo? This one thing is a ministry that you can do in our church. Ije pasukin ni di pasturak pelang ada babakat idi. Ni Nana Dedilula Bioli. Ket kunana kanyak. Tayem emphasize ko soul winning. Soul winning ka usat. Amin nag soul winning. At they schedule me di soul winning ti Sunday afternoon. Ket no i-preach ko no katibigat, umay nakasit ganan, no malpas ti gimong kunana pastor kunana. Kayat ko unay ti umay maki-soul winning. Ngem san nakaya dagiti tumeng ko ti magna. Ngem namnamaan nyo pastor nga siyak ti mangikarkararag nga maysa iti soul winning program tayo. Oh. Nothing of ano tayo ibagbagan ko ni Pastor Junan? Nothing of permanent value can ever be accomplished without prayer. Let me repeat that. Nothing of permanent value. No permanent value ket kayat mo nga digidyo ubraam kakabsat ket saan nga dete danog lang ti angin. No diket adda iti pagnaan na kakabsat. Permanent value. May ano to, may impact. Di inaramid mo.
But nothing of permanent value can ever be accomplished without prayer. Don't underestimate the value of the Wednesday night prayer meeting or the special prayer warriors who pray for special needs throughout the week. Digito'y dadumagat kwa, keyboard warrior. Ayan, Jibrail. Anat ka na nga sound di keyboard warrior. Nalaing da kakabsat nga agtrabaho, babaan, iti computer. Keyboard warrior. Uno, keypad warrior. Keypad at cellphone mo tan. Keypad. Oo, warrior. So they work through keypad. Ngem kakabsat. Hantay ko mga underestimated. Uno, i-devalue. Awanen, iti value. Iti prayer warriors. In our church, we need prayer warriors. More prayer, more power. Isung ano da kayo kakabsat, mabalin nga hangkoan mo nga ikarkararagdak nga pastoryo, kan ni Pastor John, kan ti church. Mabalin nga hanyo man maibaga. Ngem no commitment yun kakabsat, nga ikarkararagda kami. Kan iti ministry tayo. I would like to say this with my heart, nga da kayo ti maysa nga gapo, ti panagbalegi ti trabaho ti Apo. Hanga umanay ti laing-laing, sano umanay iti diskarte laing, adaamin di kitan, praise God, but nothing of permanent value can ever be accomplished without prayer. Isung ano da kayo kakabsat, silent partners kayo. Kahit ang asawen, ti trabaho kan ministry yung mga ikarkararag, ti pastor, ti pamilya ti pastor, iti ministry ti church. Kakabsat, please continue to do that. Please continue to do that. Basapol dahil nga ministry. Kakabsat, nga di kito'y aramid tayo, kan di kiti adipon ti Apo. Ket addada mangibabaet ijay trono iti parabor sa jay langit. We groan. Amoy groan kakabsat. Dete mapantayo agasog ti Apo. Let your groan reach the throne. Digiti asog tayo. Dumanon kuma ijay trono. Idanon tayo ijay trono ti Apo. Well, iso nga kakabsat. Amom, no, si kakat anak na balegi ka, that's not of your own. At dada nang ikarkararag kang ka. Hamu awanan ka kapsat. Any victory that happens in the church is not only because of the talent of the person or the intelligence of the person, but because of prayer partners and prayer warriors. Brethren, prayer warriors are essential in the church. You are also spiritual frontliners to the throne of grace. Well, iso nga kunayo, Pastor, awan ti dakkel na maitulong ko nga na impisikalan ng kararag. Please do that. Please. We need prayer warriors and prayer partners in the church. Now, anya kakabsat ti maited ti prayer iti church tayo. Anya iti maaramid, uno aramiden ti Apo, babaan iti panagkararag, iti church tayo. Uno panagkararag tayo, nga kas, anak iti Apo. Umuna kakabsat, prayer is essential for unity. Prayer is essential for unity. Kakabsat, importante ti unity nga ingredient iti church. Amen? Ket, deti kaadu tayo, nagduduma iti pagkapampanunutan tayo. Nagduduma dagiti personalidad, temperamente. Ken ugali tayo kakabsat. Kasano tayo nga kay-kaysa. Amuyo kakabsat, ti maysa nga ingredient tapnon, adda pa nagmaymaysa tayo, is prayer. Awang kada tayo timang kontra iti dayta nga banag. Ti arig na kuma, ti prayer isut common denominator tayo amin.
We come from different walks and talks of life. But prayer is our common denominator. In Acts chapter 1 verse 14, makita yung kakabsat, Acts chapter 1 verse number 14, there were 120 disciples after the resurrection of Jesus Christ. 500 people were witnesses of the ascension of Jesus. Di yung uli nasa langit. 500 kakabsat, itinakaimatang. But only 120 stayed in that upper room, second floor, ti may isang balay di Israel for prayer. Ti kuna ti Apo, tarry in Jerusalem and wait for the promise of the Holy Spirit. Ijay kailang. Do nothing but prayer. And in Acts 1:14, this all continued with one accord. 120. Nagkasya ti may sa nga kotse. Ti brand na Honda Accord. Nagets ti daduma kakabsat. Pasensya kayo, dry joker ak kakabsat, but that's okay. At least when it comes to serving God, I am not joking. This all continued with one accord in prayer, ti pa nagkarkararag, and supplication with the women. Kita nyo? Oh, man-mano nga ma-mention ti women yan ti Bible. Napansin nyo kakabsat? Basahin nyo ti Biblia yo. Mabilbilang ti pa naka-mention ti women yan ti Bible. Ngem numan ma-mention da kakabsat, may sa nga instance ket babaan iti kararag. Isu nga, data kinalaing tayo kakabsat, kay skill ti pa nagsarita, kasi skill data ka, amen. Talento. Oh, talent ti babae iti sumao, amen. Usaran nyo data kakabsat, iti prayer. And Mary, the mother of Jesus, with his brethren. Amuyo kakabsat, dahito nga kararag, dahito nga panagkararag da, they were united. You know? And after that, iti Santo Espiritu, bimaba. Ket iso tinang pabilag, daytoy kakabsat, nga kagimungan. And then they begin to preach. And as a result of their preaching, 3,000 souls came to Christ. And right away, immediately, handa nga nag-atubili nga simurot, iti danom, iti bautismo. And 3,000 souls were added to the church. Ket kakabsat, deti pagsasao, like begets like. No sinno ka, kas jay tumet kakabsat, day jay ma-influensyaam. So what happened with these 3,000 souls? In Acts chapter 2, verse number 42. The Bible says, and they, sino deti they? Digituyen 3,000 souls. Continued steadfastly. No steadfast kakabsat, handa nga linubayan. Handa nga inibatan, sanda nga insardeng. No di ka din patuloy da ko na continued. Anat intuloy da. Di di inararamid, di kiti 120. Iti upper room, intuloy da nga inaramid. Anat inaramid da kapsat. Panagad-adal, apostles' doctrine. Panagpe-fellowship, amen. And in breaking of bread, and in prayers. Oh, prayer ti maysa nga mang-unite kadagiti anak iti Apo. Prayer is essential for unity. If that is true in the church, I believe it will be true in our families. No adda problema ti uneg ti pamilya tayo ita. Mamatiak kakabsat nga kararag ti maysa nga mamagmaymaysa kada kayo. Mabaling nga hamupelang maukon amin ngem isikan irugrugimon nga ikarkararag.
Because a family, gusto dete ko na nakakabsat, ti pagsasaw, a family that prays together, stays together. Prayer, kakabsat. Prayer. Kat no aday ti may nga banag, nga ni Satan, kat di nakayat, kakabsat, nga maaramid tayo, iso deti pa nagmaymay sa iti kararag. Are you aware? The enemy, when he succeeds to keep us from coming together in prayer, then we are an easy prey to him. Nalakana tayo laangan kakabsat nga tipuugan. Gaputa ti prayer kat kasla iso iti adigi wenno iso iti alad. Nga gapuna hanatay kaya nga dupiren ti kabusor kakabsat. Kat babang ti kararag ure da nakapkapoy nga member ti church. Uray adda iti nanumnumo nga membro ti church. Adda iti napigsa, adda iti nanumo. Adda iti talentado, adda mo't kakabsat tinakapoy. Ngem ti panagmaymay sa iti kararag kakabsat. Kasla balay. Jay pan nakasangal na. Han nagpapada ti strength. Ngem hamu magiba. Hamu magiba. Kasi nagkakamangan kakabsat. Nakita yun di jay? Nagkakamangan. Hamum, basta mapatumban kakabsat kasi nagkakamangan. Kastamot iti church. So hamo ko na, nanumuak, haan, umay ka makipagkararag. Makita yu kuma, di nga analogy kakabsat. Nakapoy nga, di ba, adda iti nakapsot, when no nanumo nga materyales iti may nga building at damot na pigsangam no pinagkakamang mo awan makunan nga narupok anat Ilocanot narukop gayam awan ti maibagamon nga narukop awan ti maibagamon nga napigsa kasi nagtakderen ket nagkakamangen kakabsat. Prayer is essential for unity. So nga kakabsat, ure kasto iti sitwasyon, adda kay ta live stream nga daduma, adda kayan ta Zoom nga daduma, kakabsat, masapol nga pagmaymaysan tayo latat espiritu tayo nga agkararag. Amen? Prayer is essential for unity. Praise the Lord. May sumaruno kakabsat, hanla dayta, ngemkas church, prayer is essential for direction. Prayer is essential for direction. Dayta kakabsat, itid ti Apo, no iti church, kadag kaykay sa ti kararag. The Holy Spirit, He will feel at home in the church. Kat awang panagalangan ti Espiritu Santo, nga mangiparangarang, iti kayat na nga maaramid, tadag iti anak na, kakabsat, si sasagana nga dumngig kingkwana. At ada pa nagkekaysat kararagan Kastamamot, no, sikati personal mo, managkarkararag ka, at home ti Holy Spirit kang ka. Katanagalangan, nga mangiparangarang, ti pagayatan na, iti biyag mo, gaputa sika, kat managkarkararag. Prayer, it is the atmosphere of the Holy Spirit in your life. Prayer gives an atmosphere where the Holy Spirit is comfortable in your life. Well, tanuhan tayo nga man nagkarkararag kakabsat, talaga nga rukib na tayo ti amin nga kina negatibo kan basol. Kat hana at home ti Holy Spirit kada tayo. Do you realize ngay di ni Apo Jesus kat napan sa jay templo anat inaramid na kakabsat napan na impakbo dagiti tagtagilako dagiti merchants dagiti kwarta impakbo na amin apay kunana this is a house of prayer but you have made it a den of thieves. Tigayam templo kakabsat na isang rat ka naaramid nga balay ti kararag. And for God to feel at home and welcome in that temple, it must be a house of prayer. Kastamot iti kagimungan. Tapnon ti Apo, marikna na nga welcome isuna kada tayo. Masapol kakabsat nga pagmaymaysaan tayo ti bibiyag tayong agkararag.
So nga kakabsat, hamo ibaga nga awan maitulong mo, uray deta umaytay lang panakipagkay sa iti prayer. Do you realize nga ti biyang ni Apo Diyos kakabsat, nagdakkel nga banag kengkuhanan. Mabalin, nga saan nga dakkel nga banag ti panangkita, dagiti tao, ngam ti Diyos, dakkel nga banag kengkuhanan dayjay. Now, continue to read Acts chapter 1, di ngamin 120 da nga nagkararag. Anat na pasamak. Acts chapter 1 verse 24. The Bible says, and they prayed and said, Thou Lord, which knowest the hearts of all men, shew whether of these two thou hast chosen. Di kad awanan ngamin ni Judas ta nagbagkulan kakabsat. Kat masapol nga damang sukat, kaday jay papel na kasbaysa nga apostol ni Kristo kadigday 12. Kat adda pagpilian da nga dua kakabsat. Kat nagkararagdagat ko na da, Apo, isuro na kami, sikati makaam mo, ti puso ti aming nga tao, iparangarang mo, ipakitam, siya sino ti pinilim. Kat ti Apo kakabsat, imparangarang na. Prayer is essential for direction. Nagsaya atin kakabsat. Kada tayo mat, kada giti pampamilya tayo, no da digiti desisyon, ngayon tayo aramiden, desisyon, dagiti anak tayo, desisyon, may papanti pa nagbasa, kung natin kumaanak ko, may kato'y tagkararagta. Ibagata ti Apo, deta nga panggap. Bakit lakay, may kato'y tagkararagta? Let us ask God for direction. Amen. Kat kakabsat, hanang angaw, digito'y panggap tayo. Dito'y building, ti Claveria. Dito'y building, kakabsat. Nga mapasamak, maaramid tumet to no next year, palubos ti Apo. Let us pray for direction. Amen. Hantay amo amin, ngam ti Apo amo na amin. Hantay makita amin, ngam ti Apo nakita nan amin. Kat dito'y trabaho na, masapol kakabsat, nga iso ti mangted iti direction. Amen? Ipalagip ko lang kakabsat, gayam. Praise God. Tadada, dagiti kakabsat ti Apo nga nagipakamakambay, dagiti first fruit commitment da. In-send da kakabsat, in message da kanyak, Pastor, dito iti first fruit commitment ko, kasi awan da di Domingo di kapilya. Dagiti da duma di abroad, impakamakam da. Praise God. Kat kada kayo nga da duma, hangki agal alangan kakabsat. Amuyo, opportunity daytoy nga naindaklan. Nga mabalintay iti agbalin nga paset, iti mesa, nga memorial iti HBBC in the main sanctuary. So, you can message me personally, uno digiti pastors tayo, or our financial secretary. Tapno may update tayo kakabsat, ti result iti first fruit. May ikatlo kakabsat, not only prayer is essential for unity, for direction, but prayer is essential for boldness. Prayer is essential for boldness. Kakabsat, masapol tayo titured. Nga panangikasabati sa utiapo. Dikito'y apostol, ket binutbuteng ida dagiti tuturayan. Ya, tapnon ti kasta, isardengdan kakabsat, ipawildan, iti panakaikasaba, dahito yung mensahe may panggap kiniaputay Hesu Kristo. Kat kunada, iti Acts chapter 4, they went to their company, verse 31. Acts 4:31, the Bible says, and when they had prayed, kasi, digiti apostol kunada kakabsat, amuyo kastoy tinapasamak, insustoryada ka digiti brethren. Kat digiti kakabsat, nariknada kakabsat, digiti burden. Ano, ti aramidon tayo kunada, kararag tayo. Ikararag tayo, digiti apostol tayo. Frontliner tayo digito. Ikararag tayo, digiti papastor tayo. When they had prayed, the place was shaken, where they were assembled together. Paunayin kakabsat, very dynamic.
nagdingginit, and they were all filled with the Holy Ghost. Ti Santo Espiritu manen kakabsat, na pinapigsa na ida, and they spake the word of God with boldness. Muyo, importante nga dagami nga mga kasaba, at dakadakam ti ingel iti Apo. Tano na ingel ti mensahe ti Apo, mabsog tayo amin. Ma-equip tayo amin. Ma-establish tayo kat santay na laka nga matuang kakabsat. Because deti pulpit ti maysa no nga isut kang runaan, nga pagsakduan ti bilag dagiti amin nga anak ti Apo. Saan lang nga da kayo diti kapilya uray pay dagiti adday ti banlaso tao. Ket kakabsat, makita yu kumatinid, san nga nalaka ti agtakder ti likudan ti pulpito. Nga mangilawlawag, mangibinsa-binsa, mangipaay, ti kay papanan, wano explanation, dagiti kinapudno ti sa uti Apo. Ket kasbay sa nga miyembro ko nam kuma, oh Lord, uray deti prayer ko matdakkel, nga pang back up ko kini pastor. Ti panangas kasabana, tapno adatibker na, dabilig na, daingal na. He will be empowered by your Spirit. And that, Lord, we will be so moved and blessed by the preaching of our beloved pastor. With great power, they gave witness of the gospel. What a blessing. Saan lang ngay ti adipon ti hapong umuray pa ida tayo mabalin. Nga adda kabagyam nga prospect mo nga witnessan. Ket kunam anang nga ta kayak nga ta nga sa Iran, dinggenak nga ta. Amuyo kakabsat, ti aramide magkararag ka. Numabalin ipa-pray request mo pa iti pastor, pastor ipag-pray na please. Planok nga sa Iran ti gospel. Ket adda nag-message kanyak nga kunada, pastor please pray for me. I will share the gospel, pastor, to my family and friends. Pray for me, pastor. I will share the gospel kadagiti kabagyat. Di kuno kay karkararag kukut duwa nga banag. Kunag, brother, sister, may the Lord grant you wisdom and boldness. Kasi ti pa nag-soul winning kakabsat, masapul ti wisdom. To say the right words. To give the right approach. Amen. Because he that winneth souls is wise. Masapul mo ti boldness. Kasi ano ko di bagbagag, brother, may the Lord grant you wisdom and boldness. Prayer is essential for boldness. So marunong kakabsat, prayer is essential for the ministry of the word. Tikang runaan, kakabsat, please listen to this very carefully. The main ministry of the church on which all other ministries are directly connected. Ti pinaka-main source kat deti ministry of the word. Gawin ti ministry of the word. Ano ti ministry of the word? Deti pa nakaikasaba. Deti pulpit ministry nga makunad. Discipleship, all of that. The ministry of the word. Deti kakabsat, anat aramidan na. Mangtad ti encouragement. Kat ado ka datayong kakabsat, ti makasapol ti encouragement. Deti ministry of the word. Isu ti mangi-establish. Mangiparamot ka datayong kakabsat. Tapnon ti kasta santay na laka nga mawali. Uno hantay na laka nga baliw. Hantay na laka nga maupay. Matuang kan matras. May establisar tayo. Dati ministry of the word, isut mang-equip kada tayo. Nagpintas ka kabsat, di ba? Agasan nyo, babaan ti soul winning kan discipleship. In-inot. Nga may encourage dagiti members tayo kakabsat nga soul winning kan again ag discipleship. Ni Sister Raquel Agonoy,
Praise the Lord. Bagag buy-buya kay ita, sister. Dita, laging nanonood. Lawag City. Kat iti message da kanyak, iti first fruit commitment da nga asawa. Kuna na, Pastor, digitay daily devotion nga ipopost mo, i-share ko kadadot friends ko nga mabiblesan. Adakad pa'y daily bread tayo nga magatang pastor, kuna na. Tanagdingagak, detay discipleship tay di Lunes, kat kayat na matan ti ag discipleship. Kat praise God. Dahiti church tayo ti maysa, kadagiti churches, nga da programa na, nga mangisuro kadagiti miyembro na, no kasano, iti panagiburay ti sa utihapo. At ada tayo kat kayat tayo mat nga iburay ngam ditay la amo no kasano. Kayat tayo ti agserbi ngam ditay amo no kasano ti estilo ti panagserbi. Praise God. Deta kakabsat, ti importansya ti ministry of the word nga rod. Masapol nga deti ministry of the word, bakapan tayo kakabsat ti kararag. Amen? Oh, i-highlight tayo kakabsat, sursurwan tayo nga mangikararag kat kunam apo, bendisyonam, deti pulpit ministry ni pastor. Bendisyonam, dagiti training program, dagiti seminars kan training miti church. Kasla kumati soul winning, Lord. Apo, siyak. Apo, big-big at kadyak pa mo ti ag soul winning. Kunam. Kat sapay kumata masursurok mo ti ag soul winning na po. Sapay kumata, amin ang miyembro mi Apo, baling nga soul winner. Apo, bendisyonam ti discipleship program. Na-realize ko, Apo, nga baban ti discipleship, ag-grow kami. Amin. Ano't mapasamak ti church nga awan discipleship na kakabsat. It will be full of spiritual babes. 10 years ang kakabsat, puro baby pala amin na Kristiyano. At awam mo't tinangisuro kadakwada. Kat kunam, Lord God, please, hang kumamang umakan mabambanog ni Pastor John. Ngagsagana ka digiti lesson, nga isuro na nga impart kada kami. Tapno agbalin kami mutin nga discipler, hanla nga madis-disciplean. See that, kakabsat? Agasom no amin tayo, agministro tayo ti sa utiapo. Isipin nyo lang, kakabsat. Nagalisto nga marits out ti si bubukala bakara. Through discipleship. You see, iso nga digiti apostol. Kita nyo kakabsat. Kunada, di Acts chapter 6 verse 4. Kunada nga kasta, but we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word. Ti adipon ti Apo, dahito iti duwa kakabsat nga payak na. Panagkarkararag ken panangikasaba iti sa utiapo. Iso nga kunana ka digi J Church, kumita kayo ti innem 7 men isudat mangkita iti dayta nga aramid. Tapno ag-concentrate kami ti prayer and the ministry of the word. Amen. Hanlang nga ti pastor ti mabaling nga makatulong ti prayer, makakarkararag dudigat amin tayo kakabsat. Please pray for the ministry of the word. Ulitin kakabsat, pray for the ministry of the word. Amom, ti balaygi ti pastor ti panangas kasabana, ti balaygi ti soul winning ministry kan ti discipleship tayo kakabsat. Maragsakan kanto nga makakita, nga nakadadon ti tumanor nga mga kasaba dito. Amen? Maragsakan kanto nga makakita, nga adot tumanor kakabsat, nga agserbi ti Apo, gaputan na training, na isuro ti sa uti Apo, kat ti pakaragsakam, agdadakkel nga paset mo ijay. Hamang nga sika, di pastor nga nag-preach, ngaming karkararag mo isuna. Because nothing of permanent value can ever be accomplished without prayer. Iso nga kakabsat, hanyo ipalubos no, da kayo ti magikarkararag ti pastor, ti panangas kasabahan, kaya aglamlamiis ka deta kabsat. Pangasiyo tatuno agawid kayo, sapi kumata, napabaro di jiriknam, thank you Lord, permi nga na-revive dito prayer life ko.
Oh Lord, amuyo kakabsat. Malagip ko, DJ. DJ great evangelist, kakaslagan D.L. Moody, Charles Spurgeon, Charles Finney. Muyo kakabsat. At dadadigiti partners dati prayer. DJ maysa kakabsat nga lugar. At da maysa nga nanang nga karkararag. Apo ko na. Raise a great man in our place. Idi kwang kakabsat na save deti nga ubing nga tinagan na kat Billy, who grew up to be a reputable and renowned evangelist in America, Billy Graham. You just don't know nga DJ kararag mo, mulyan na timay sa nga adipon tiyapo, who can make a big difference in this world. Kumbaga, sikat may sa nga usaran tiyapo nga mangsungrod, ti fire DJ nga pastor. Tapnon ti ministry na kakabsat, nalawlawa na bilbilag ken na indaklan. Don't underestimate prayer. Prayer is essential for the ministry of the word. Prayer is essential next for divine intervention. Prayer is essential for divine intervention. Tiyapo kakabsat, makibaet. Amen? Makibalaet, makialam. You know, ni Apostle Peter, dito Acts chapter 12, naibalod. Kat kunana di verse number 5. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Wow! Hanga nagsardag ti church ka nang ikarkararag. Kita nyo? Katamuyo kakabsat. Hanga amin nga makipagkarkararag, mamati di ikarkararag na no daduma. Tiyan nyo kabsat ha, kasparengan ko na tayo. Habsat, kararag tayo nga malpas tayo ti building, mabalin nga han nga amin. Numampay karkararag, ngam kaslahan na mamati di puso na. Nga mamuyo, kas di tinapasamak. Ta idi, kalpabang nga karkararag da kakabsat, ti may sang anghel, ket napan, iti pagbaludan nga ayan ni Pedro. Winaswasan na kakabsat. Tinukik na, ti bakrang nagtatakareing ni Pedro, kunana. Rumbar ka, kunana. Ti amo ni Pedro, tagtagain pelang. Ngam idi nga magmagdang, kunana, totoo na pala ito, hindi na siya panaginip. Kat nagdiretso nga napan kakabsat, iti balay ni Dorcas. Dakmariro, Dorcas ba? Uno ni Lydia. Basta ijay kakabsat, taam muna, nga habang nga dati pagbaludan, amuna nga digiti members ag karkararagdan. Apo, siyempre, napigsa nga katok kakabsat, trimwar. Kita nyo man ni Dorcas. Acts chapter 5. Ha? Oh, tatang kakabsat, rimwar, kat hindi makita na kakabsat ni Pedro. Roda, ayon. Roda gayam tinagan na ni Roda. Ni Ma'am Roda. Iso nga daga yung ladies ha, House of Roda. House of Dorcas, House of Lydia prayer. Nakigtot. Basta anti malangan ng tapno jag agkamali kakabsat ti kuha nagat nakapimpintas dedo eh. Oh, Acts chapter 12. Okay. Kat kunana verse 13. As Peter knocked at the door of the gate, a damsel came to her named Rhoda. And when she knew Peter's voice, kunana, she opened not the gate for gladness. Tiragsak na kakabsat, nalipatan na muten nga mapanlukatan di ruangan. Ket timbaray di uneg. Ket impadamag na ni Pedro agtaktak der ti sangwanan ti ruangan. Ket kuna daking kuana, mauyong ka. Ag mauyong ka aya. Ket iso simbo, ket iso impaneknek na kas na tipudno. Ngem kinunada, haan, anghel na deta kunada.
anghel. Ngem ni Pedro intuloy na tinagtuktok. Ket idi alinukatan da tiruangan, nakita da, ket nagmalmalangada. Kita nyo? Dagitoy nga nagkararag, handa mamati diyeng kararag da. Ket idi, kakabsat sungbatan ti Apo, di kararag dagat, adadjayan di sungbat ti kararag, ket nagmalmalangada pelang. Brad, ibagam nga nakagtagtagay na Brad. Katagpaiso kakabsat. Iso nga urehang kay kaslamamati kakabsat, makipagkararag kay kadlatan. Makita yung tulatan nga mapasamak. Ngam anat na pasamak, ti Apo nakibaet. Kakabsat, there are times in our ministry nga dumteng ti krisis. And it calls for a prayer. No, da kakasjay kakabsat nga may announce. Pangasiyo kakabsat. Takas, deti pa nakakita yun, deti pasamak ti Acts chapter 12. Aramidon tayo ti agkararag. No kuna, ni Pastor John, kakabsat, agkararag tayo. Kat mailakadan ti papeles. Kakabsat, agkararag tayo. No kuna, nakakabsat, agkararag kayo. Mairugin, iti pa nakabangon di kapilya di Claveria. Agkararag tayo. Tamuyo ti trabaho ti Apo kakabsat. By all means, laptan ti kabusor. Ngem ti kararag tayo, bakudan na kakabsat ti ministry tayo. And the gates of hell shall not prevail against it. Gapo iti kararag tayo. Amen? Oh, divine intervention. Maudi kakabsat, prayer is essential for missions. Prayer is essential for missions. You know, habang agkarkararagda ko na ti Holy Spirit, ibaon nyo ni Paul kin ni Barnabas. Ilasin nyo ida. Taiso dagat baunek. Nga mapan. Agirugi kadagiti churches. Kakabsat, no awan iti kararag. Haan nga dumuras iti evangelistic effort iti church. Imposible nga maaramid tayo DJ Great Commission no awan iti kararag. Prayer is the fuel that gets the vehicle running. No prayer, no fuel. Uray man pa'y kakabsat, nakapimpintas nga makina. B12 nga makina. Amen? Nakapimpintas, very sophisticated and all. Awang maggayam gasolina na. Kasano nga rod nga tumaray. Uray nagpipintas digiti programa tayo. We may have all the logistics and the mechanisms and all the strategies. But what keeps our church moving forward is prayer. Kaya tayo kakabsat. Iso nga kakabsat, ti Apo, prayer is essential. Na kayo kakabsat, uriadda kayan ti Zoom, tultuloy yung kakabsat. Prayer is essential. Kadagiti adda ti Facebook, prayer is essential. I hope, kakabsat, I cannot overemphasize this. I've done my best nga nang i-emphasize kada kayo, kakabsat, how prayer is extremely important. How important this is in the church. Amen? Kadibagak deto. Han aksidente dito nga mensaheng in-share ko kanyayo. You know why? Because no ti Apo iturong na nga iti pastor, iwanwan na dagiti karnero iti panagkararag. Amoy no apay nga ti Apo, iturong ti Apo, ti puso ti pastor, nga mangiwanwan dagiti karnero nga agkararag. Why? Because God is about to do something great. At dangamin kaya ti Apo nga aramiden nga naindaklan. Ngat sana may patungpal dayta no saan nga umunang agparparinto mga agkarkararag dagiti karnero na. So nga dayti nga mensahe kakabsat, impress ti Apo kadatay nga sangapada, adu ti dakkel nga aramiden ti Apo, ngam ko na ti Apo, agkararag kay pelang. And all of God's people say,